¡Plántale, puto! Soy un pinche cocote. ¿Qué pedo, mi florecita rockera? ¿Tú te lo buscaste? Ya nomás, qué animada. ¿Qué animada? Mames, que se oye. Hola, soy un zombie ejecutivo. Buenas tardes. ¡Ah! ¡No mames! ¡Saca soles, pinche florecita! Para que ponga el monero un macetín. Viene el sol. Saca el Luismi que nos falta. ¿Qué pedo? Ni para eso sirves. Puro drama. Bueno, ya cayó uno del cielo, qué padre. Siémbrale en caliente al puto Chicharín. Hola, Chicharín. Haz paro. Puta madre, me voy a morir. Y así funciona el cocote, como los pobres, carne de cañón. Por donde la veas nos chingan. Ay, no es cierto, no es un cocote, es una nuez. Ay, una nuez, qué bonita una nuez. Es un pinche cocote y te callas. ¡Qué rudo eres! Como me gusta. Cállate ya.